Ysgol Rhiw-Bechan a y pentref o enw Trigan. Rydyn ni wedi bod yn gwneud lot o pethau ailgylchu fel ailgylchu papur ac ailgylchu bwyd. Mae gennym ni bin papur yn hol dosbarth a mae gennym ni bin bwyd ar ei arf I sioi snack ni pan dyn ni wedi gorffen yn hefo fo. I think that if more people like pick up their rubbish and put them in the bins, it could make the planet healthier. I think it's important because it'll help the school be more eco-friendly and it'll help the country as well. Dwi'n meddwl bod yn pwysig I ailgylchu oherwydd bydd ein cadw ein planet ni yn iach.